To start with, Ija. When Emaguayo, the time wey e take dey live, wey e dey talk, I no wan just talk put. I want make e be say you listen everything. That is why I just Yeah. The way, as you see say Brian HP don drop that comment, now he say call enter your phone. We know as e dey be pass now. Now he say comot. So I beg them, me I for like now I dey the group. Since you no wan put me, I fit talk like this, abi? E go hear now, e dey follow me now. Invite Brian HP in. Okay. For rock wey we dey talk about. Yes. No be just by me. Na Bra HP, na him settle my differences. Josie, if na lie, water hunger, you wey water hunger, water pepper. All of them dey this case. Come reach Epa, many, many people dey Epa Shango. No be Josie buy me. Na Epa HP wey write for that comment, say na him settle my differences. Na him buy me. Josie only use, because him na conciliator. For rock then, I know. For rock then. Na him take carry me go house, go dey date. Even when he give me belle, we dey talk about matter, you understand? Josie say make I carry pikin go do ashawo, go do belle. With belle. You dey hear me so? Please help us to share, share, share the video. Wagumara, wado dame yo. When he dey talk, just now say I wan go pay 35,000 euro for madam. Na lie. When HP don pay my differences, I go there with Josie. For there, woman wey dey make love, wey no dey protect, e dey get belle. Now I take get wisdom belle. Of course, you yourself still know how that wisdom belle, e take dey beat me, dey cook for street. So now I go your house, I go sleep. You see there, I wear all those things. Na so we take dey. Okay, make I still jump that one. Josie no carry me enter Europe again. Who carry me? I need to beg guy. Ramadan period. Everybody wey dey Morocco know say Ramadan period, na person dey also for beggar. I gather 800 euro. When me and Josie, you dey hear me? I dey listen, I no wan talk put. When me and Josie dey come Libya, as we dey go Libya, he tell me say his sister for Turkey go send us crossing money. As we reach Libya, sister no come send, sister come dey problem that time. Na Josie take carry me go, this thing, women ghetto, make I go dey work there. Na there, the owner of that ghetto, when he see me dey wash plate, rain dey fall, wisdom dey cry for my hand. Na the man take carry wisdom. The next thing, you don pay connection money, now say I never pay, sir. Ojiwara Amawote. Because na that lie that you say make I talk. If anybody has us, say thief don thief us for road, they thief our money. Na that man take carry me go Libby house that night. As I reach Libby house, Epa Sasako, Epa Elvis, they dey live video, they dey Facebook. I go mention their name, make dem for know. If na lie I talk, make dem come tell me say na lie I talk. Na dem take carry me, na Epa Kayode, na him work us enter Europe. Carry me go Libby house. I call this man that night, say, "Ah, I dey Libby house o. Epa Kayode don carry me." This man say make I go tell that man, make carry me back to camp. Say the man dey sleep with small, small children. He dey sleep with married women. He don come live o, he dey here o. Bra Josie dey here. Na dey hide for am. Make I tell that man that night, make carry me go back. If we get person wey even measure say the man get to both dey sleep with, I no wan measure that woman name here. You understand me so? Say make I tell the man make take me back to camp wey he drop me. Now say, ah, day don dark and the man don comot. After 3 days when I take dey that house, now the man tell me say, he dey, I dey work for one. You understand me? So we say no dey follow nyash o. Just, na four women na dey sleep for camp wey we dey for, we for dey do ghetto boss. As dem wan work us, na the man say I dey work. Na me still carry phone, still call Jesus say, "Epa we and winning man by winner." Na him say, "Okay, he go house am." When Josie come call the man, be when the man go the make ghetto, the man come see Josie there. Then Josie come, and the man say, "Yes." He only hearing winner now. Every man, by man, winner, where tell you, they know we push him like one lie. Josie one and not there, I go feel swear. Now they dey push us come Europe. You understand me so? As they push us come Europe, we dey Europe, I dey Europe here. Money wey they pay me for account that time, e here because I wan go send money give Josie. When I go dey gather the money, I no send that money o. But I go dey gather the money. Before you know, e come enter prison. When they come take burst their ghetto. When he say he enter camp, he dey cry, dey find me. Na lie. Grace Isaac na lie. Josie don go interview. Ask am say where he for carry sickness. All una ban egbe lavia. Josie don go interview, they reject am. Josie come dey beg me say make I forgive am. Na go bear bamo because he reject anyway, he dey negative in any. This are everything. Then we come back together. No knowing that this man already go give am negative. Now when we come come house, now come dey tell say they don give Josie negative. Ni e na atage eri e ga gboro we camp here. If they no join am with the family, na problem. Just we go dey sleep with the boss for Italy, we take carry sickness. Say for 3 years, just e get infection. We dey lie so. Abeg, I'm not supposed to use that word, but I agree. Oh, God, calm down. No, because the one wey Bra Josie still talk, wey dey talk say na so you go give your ex guy in son name. That one na still my sister. That one so, ni be bun akani. Imam wey ex girlfriend me, eni eno e, usanya de no be me. In Morocco, you know the way everything dey play, so you dey there as you get this thing. Just you abandon me, abandon that baby. Even if you enter for our house, they go collect your documents. Now they listen. They dey hear. Go meet the chef now. Say, okay, I want comot. Abeg, give me my documents. Now the chef say, make the children. And I still tell her this word though. When you start, when you for come dey start for the donation, me now I want tell you so. Make the children go one side, make me dey go. He come throw my paper give me. Now I say why? Say because the report wey follow me come, say even wisdom school come reach kindergarten. Even one day we meet our last born here, when our last born go put hand for furniture wey he take dey do. You saw the furniture, he come beat that girl. Again, kindergarten gbele family. That the abusement is not just for me, including the children. Udameya, if I want go, I should go and leave the children. The reason the children is with me now because the children never talk anything bad against me. Now I carry phone, I call Josie. I carry phone, I call my girlfriend. When we say we not see the talk now, I call her. Say, see what did they tell you? No, my girlfriend, this case not pass the careful. The next thing, Baba, if you turn out here, I tell myself, you know, the man has one talk. If me and I come dey talk, I go dey use Benin, just go dey use English. You dey hear me? Na your baby father dey record you so. Come dey gather, as me and you dey talk, so we dey use Benin take dey talk o. You go come dey use English. Talk to me, I'm listening. You say what? They will not allow you to come. Ah, ah, Baba, you dey record me.